Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammad rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa ummatihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Qala Nabi alaihi salatu wassalam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahullah wa man tawada'a rafa'ah." Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Nyang kan beudôh-beudôh nyan ho neujak? Ya, wow. Bunda Arman tu geukheun lagu lom. Bunda, siap ya, dua lagu lagi nanti ya. Siap. Ben woi lé. Lôn tuan adik Kak Armawati. Karena leubeh tuha gobnyan ngon lôn. Alhamdulillah, pujoe keu Po teu Allah nyang malam nyoe geutanyoe mantong neubi nikmat udeb, sehingga malam nyoe nyang teuduek-duek di hadapan lôn kon jeunazah. Mandum ureuëng udeb. Mantong neubi nikmat sehat, waras pikiran, meusidroe hana ureuëng pungo. Syukur alhamdulillah malam nyoe geutanyoe teungoh taduek lam keubon syur. Tiga treuk. Malam nyoe teungoh taduek lam keubon syur. Beukontak, beukontak, tiga treuk. Malam nyoe teungoh taduek lam keubon syur. Masya Allah. Ék nyoe man teungku lapangan nyoe keubon syeuruga nyoe. Soe peugah? Nabi Muhammad. Neupatéh haba Nabi? Umi teungku buka lam Sirajus Salikin. "Idza marartum birriyadil jannah farta'u." Apabila engkau lewati di kebun syurga, farta'u, piôh siat bak teumpat nyan, kheun Nabi. Sahabat geutanyong, "Ma riyadil jannah ya Rasulullah, yang mana sih kebun surga itu?" Nabi neujaweueb, "Hillaquz zikri, halqahnya orang berzikir." Teumpat duek ureuëng ingat Allah. Teumpat duek ureuëng meuratéb. Malam nyoe teungoh taingat sidroe ureuëng nyang geuyue ingat lé Allah. Lewat Nabi Muhammad nyang tanyoe ingat sehingga geutanyoe taturi Allah. Maka malam nyoe tanyoe teungoh taduek lam keubon syur. Geutafsir lé ulama bahwa majelis taklim juga keubon syurga. Malam nyoe neuniet neujak beuet. Cuman hana kitab dikeue lôn. Neuniet malam nyoe tabeuet kitab Jawoe. Peue makna Jawoe? Jak duek deungoe woe. Ka lheueh neujak, teungoh neuduek, teungoh neudeungoe. Habéh acara? Lôn-lôn kujak woe Aceh Timu. Malam nyoe geulantoe tabeuet kitab Masailai. Karena beuet kitab Masailai sidroe teujeuet. Tabloe kitab saboh, taduek ju bak pantoe jaga. Soal, jika kita ditanyai orang berapa rukun Islam, jawab rukun Islam lima perkara, tanyong keudroe, jaweueb keudroe lagée ureuëng pungo. Tapi malam nyoe lôn nyang peugah, droeneuh deungoe, nyang bék neutunyok jaroe teungku, pertanyaan saboh nyan sampai beungoh deuk han selesai acara. Duek deungoe mantong. Meunyoe ka kayém taduek lam keubon syurga, insya Allah watée meuninggai kubu geutanyoe geupeugét lé Allah keu keubon syur. Beukontak, beukontak. Syur. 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 Ha. Beujeuran malam nyoe. Bék lôn sidroe mantong kuk-kuk inoe. Watée meuninggai salah sidroe hamba Allah di gampông nyoe, geujak imum gampông bak meuseujid atawa bak meulasah, geumat mic, "Pengumuman! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Boh belek, oh na pajoh mic nyoe. Bèk enteuk na gampông blah deh, soe meuninggai malam nyoe. Oh, nyoe dakwah, tuan hormati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah Teungku Hasan bin Teungku Husein di gampông Alue Lam Saba. Nyoe nyan. Walau gobnyan hana geusaba, gobnyan ka meuninggai. Mari saban sare geutanyoe masyarakat gampông Alue Lam Saba singoh beungoh tajak peulaku fardu kifayah. Ban bandum malam u beungoh nyan jak ureuëng keunan. Nyang paleng awai trok soe? Teungku imum gampông. Imum gampông hana treb trok, meunyoe treb trok uroe nyan laju ipeutron jabatan. Meunyoe masyarakat jeuet teulat trok. Tapi meunyoe bak buet imum gampông peureulée keu masyarakat, masyarakat jeuet treb trok. Nyang penting Teungku Imum hana jeuet treb. Beudôh Teungku Imum gampông geupeulakulah hal-hal nyang meunyangkot ngon jeunazah, seumanoe jeunazah. Lheueh geuseumanoe jeunazah, geuteubiet imum gampông, geucok ija kafan nyang ka geubloe 5 meter ideh di kota Jeunieb atawa nyang ka disediakan lé geuchik meubal-bal lam gampông. Geucok taloe marlin geuuko keudeh bak ulée jeunazah ngon gaki. Keumudian geutarék bak ija kafan, geucok geunténg geukoh. Geutarék. Hai peue neukhém su beujak beukah. Ka sikrek, kolom. Wa krek. Kolom. Ija ka tuha that-that. Ka 10 thon hana meuninggai-meuninggai di Alue Saba nyoe. Mangka payah bak geukoh. Ka lhée krek, dudoe geucok lhée krek nyan geupeuduek di ateueh tika. Geucok taloe geukoh lhée krek nyang panyang-panyang, sikrek euntang dada, sikrek euntang pusat, sikrek euntang teuôt. Geucok lom, geukoh sikrek teuk nyang panyang, geukoh dua, sikrek bak ulée, sikrek bak gaki. Teungoh geukoh-koh taloe, na ureuëng gampông nyoe geuduek sampoe Teungku Imum gampông geutanyong, "Teungku Imum, pakon limong krek ni neukoh taloe?" Geujaweueb ureuëng blah deh, "Kareuna ureuëng nyang meuninggai nyoe limong goe geuseumbahyang." Trok ureuëng laén, "Sang nyang lôn teupeue lôn dua goe sagai geuseumbahyang." Kheun Teungku Imum, "Dua krek ikat." Trok ureuëng laén, "Sang lôn teupeue meusigoe na seumayang." Kheun Teungku Imum, "Bék ikat." Kheun ureuëng blah noe, ka lagée timphan. Na seumayang, hana seumayang, wajéb ikat, bék teuhah jeunazah. Lheueh geuikat lé Teungku Imum, beudôh peuteubiet jeunazah u luwa. Seumbahyang bersama. Keumudian mé jeunazah keudeh u kubu. Trok bak kubu, ka na KPK bak kubu. Biasa KPK bak kantô, nyoe bak kubu ka na KPK. Peue KPK teungku? Kelompok Penggali Kubur. Awak kukoh kubu. Nyan mulai bunoe meunyoe meuninggai masyarakat umpama poh 8, nyan poh 9 ka standby gobnyan. Cangkôi ka geupeujajam, parang ka geuasah, ka mulai geutak kubu. Geukheun lé ngon, "Hai, bék tu." Oh, kupiké neutron dong. Ka mulai geubuka kubu phon, geukheun lé ngon, "Hai, na katuoh kah doa buka kubu?" Na, ci kheun, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Hai bangai nyang doa buka puasa. Kheun lé ngon, "Sama-sama buka." Jih buka puasa nyoe buka kubu kan jeuet cit baca nyan, buka kheun jih kah. Ka mulai geucatok kubu. Ukuran ka lheueh geucok bunoe bak Teungku Imum gampông. Teungoh-teungoh geucatok kubu ka meurumpok ukeue. Ukeue bak mamplam cukôp raya. Ngon cangkôi hase, ngon parang hase, ngon baci hase, keu ngon senso cok. Beudôh jak meurumpok pak keuchik, toh senso gampông, cok peudeh minyeuk kon. Ukuran manyét ili-ili sampéng ka ibeudôh jak plueng. Su senso geutaran. Ka. Ureuëng kuh kubu mulai geukuh kubu di sinan, hana woe-woe. Preh manyét trok bak kubu. Ka meulingkeue luho-luho mantong lam kubu. Kheun bak ngon, leuho ka troh tawoe bèk ilèe, espresso dingin gohlom tajieb. Espresso dingin. Bèk tuwoe, Ji Samsu dua boh bungkôh, geuteumé piep rukok lam kubu gob. Seumbahyang han geuteungoh geupeumuet. Jeunazah gohlom seuleusai, watèe ijak laju. Kadang-kadang preh keuluwarga lom, ka han geumé kuburan ilèe, preh keuluwarga. Ujong-ujong lheueh asa barô mé jeunazah bak kubu. Leuho tinggai di awak kubu, ka meurumpok asa, tinggai seumbahyang bak kubu gob. Meunyoe model lagèe nyan ureueng kubu, watèe trok jeunazah, seumiyueb ilèe bak kubu, barô kueh laén seumiyueb jeunazah. Na gampông tanyoe awak kubu hana seumayang na? Ho ka awak kubu, ci peuleumah ureueng. Pak geuh. Na seumayang. Nyang habéh tapike teungku kon awak kubu mantong hana seumayang, awak peugöt meuseujid le hana seumayang. Nyoe lakèe meu'ah nyang teupèh-teupèh di malam nyoe. Ikèe dah hana undang lé pih jeuet. Malam nyoe peugah lagèe na. Jeuet-jeuet meunoe dakwah. Ék deungoe lagèe nyoe. Nyang ék peugah droeneuh. Awak peugöt meuseujid teungku. Aduen, abu, umi, awak peugöt meuseujid. Teungoh-teungoh ipeugöt meuseujid ka trok watèe seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geutreun. Tapike geutreun, geugantoe bajèe-bajèe beumeusaneut, geupakè kupiah, geugantoe ija-ija krong gak tunggu tu kon, keudeh bak teumpat parkir jak piep rukok Ji Samsu. Igob iseumayang jamaah. Lheueh seumayang jamaah, igob iwoe, gobnyan ka geujak seumayang, keudeh watèe meuseujid geurak lom. Sampai asa geutreun lom. Lheueh seumayang asa geuék lom. Pajan geuseumayang? Masjid rumoh Allah teungoh geupeugöt, iteumé tinggai seumayang, ngon peue tapeubat ureueng model meunan? Nyan ngon GLM taculok lam bulubo geusigoe. Nyan hana ubat model meunan. Nyang lôn peugah kon inoe, i gampông lôn. I gampông lôn ku. Teungoh peugöt meuseujid. Barosa keujadian nyang pat cahya peuneuraka. Kukheun lôn bak utôh. Hana neuseumayang. Lele teungku, lele lam ma geuh. Lele kon kot. Peue lele lôn peugah taseumbahyang droeneuh ilèe teungku. Kupike ka jeuet lôn teungku. Rupa jih lheueh seumbahyang kamoe ék lam u meuseujid. Hana geuseumayang. Kuék lôn lom teuk teungku, mantong idéh meuseujid. Ka trok asa, hana geutreun, sama dengan ka tinggai seumbahyang leuho gara-gara bak peugöt meuseujid. Kon gara-gara bak peugöt meuseujid, gobnyan cit hana geuseumayang. Ka, kon nyan peureulèe peugah. Geucok manyét, geuseumiyueb lé teumiyueb gampông, keumudian geutabu tanoh, keumudian geupula bak lawah, geuglöng aneuk batèe, geusibu ie, geutalkin, geumeudoa lé imum gampông, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyazil jinan." Ya Allah, jadikanlah kubur ureueng meuninggai nyoe saboh keubon daripada keubon syur. "Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Bèk neupeujeuet, ya Allah, kubu jeunazah nyoe saboh lubang dari lubang neuraka. Nyan kalon. Meunyoe geutanyoe ka kayém taduek lam majlis zikir, meunyoe geutanyoe ka sering taduek lam majlis taklim, meunyoe geutanyoe sering taduek lam masjid, meunyoe geutanyoe sering taduek lam ratib, di donya kon ka sering taduek lam keubon syeuruga, watèe meuninggai geumeudoa lé imum gampông, kubu geutanyoe beujeuet keu keubon syur. Geumeudoa lom, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ya Allah, neupeuamphon desya jeunazah nyoe, neugaséh dan neupeumeu'ah desya jeunazah nyoe. Nyan apabila nyang meuninggai ureueng agam, "Allahummaghfir lahu," lahu nyan ureueng agam, nyang keujeuet apa lahu ureueng agam. "Allahummaghfir laha," ureueng inong. "Allahummaghfir lahuma," dua droe ureueng meuninggai. "Allahummaghfir lahum," le-le ureueng meuninggai. "Allahummaghfir laha," bencong nyang meuninggai. "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha wa akrim nuzulaha waj'alil jannata mathwaha." Nyan kon amin takheun, amin. Lahé teungku, bencong lahé. Adak beulahé that iji lahu. Agam peubencong-bencong droe teungku. Nyan meunyoe tasilak siluweue lato-lato jih raya jih ngon kèe. Peue peubangai-bangai droe. Boh bèk lé. Na tom neupeutamong bencong lam gampông Alue Alam Saba nyoe? Neujaweueb beujujur, na neupeutamong bencong lam gampông nyoe? Watèe acara pesta neupeungui dara barô nyoe bak bencong. Bèk meusulet. Ya Allah, ya Tuhanku, apabila geumeusulet ureueng gampông nyoe ngon beureukat Maulid Nabi, beumeukumat tika bak punggong. Na neupeutamong bencong neupungui dara barô peue hana? Jika na, jika. Ka keuh berlalu, lakée amphon bak Allah. Ukeue bék lé. Pak Geuchik, wajéb tham, bék kutamong bencong lam gampông Alu lam Sabah. Tipék brosur, tipék spanduk bak peutok, bak simpang. Tuléh, dilarang tamong bencong. Jak punggui dara barô. Apa alasannya, Teungku? Nyan, Teungku, peureuté ureuëng geulaknat lé Rasulullah. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin yalbasu kal mar'ah wa ala mar'ati yalbasu kar rajul. Rasulullah geulaknat ateueh ureuëng agam nyang seurupa meunungui saban lagée ureuëng inong, dan Rasulullah geulaknat ateueh ureuëng inong nyang seurupa meunungui ngon ureuëng agam. Siapa dia? Bencong. Bencong ureuëng agam. Isok bajée lagée inong. Bahkan meu'ah cakap na nyang model, Teungku, meu'ah mi, kon keudeujeu. Isuntik model rot keuh bui beudôh lagée ureuëng inong, lagée Lucita Luta Muna, peurai kheun nyan. Anu sonang ni. Ah, lagée nyan. Nyan ka ibalek kodrat. Bahkan alat kelamin dioperasi, beugi inong. Nyan ureuëng keunong laknat bak Rasulullah. Maka bék sagai-sagai ureuëng nyan neupeutamong lam gampông. Neuyue hirias pengantin, bék. Bila na neupeutamong nyan, Teungku, mi ayah nyang berbahagia, dosa cukup raya. Pertama, jika geuchik geuteupeue hana geutam, dosa. Imum gampông geuteupeue hana geutam, dosa. Mangén, mangén nyoe, mangén. Ah, peulén ju lé siat. Mantong leupie untuk watée panas baru peudeh balek. Ah, peumaté siat. Geuchik meunyoe geuteupeue geutam. Teungku imum meunyoe geuteupeue geutam. Tuha peuet meunyoe geuteupeue geutam. Na gurée pimpinan dayah, na gurée pimpinan balée geuteupeue geutam. Rot toh wajéb tham, Teungku? Pertama, berdasarkan hadis Nabi. Nyang keudua, jeuet keu dosa po rumoh. Soe nyang dosa, Teungku? Nyang pertama, nyoe neusimak beugét. Neusimak ureuëng syik ulôn tuan. Nyoe wajéb lôn sampaikan. Dan asoe dakwah nyoe neusampaikan bak teumpat laén supaya meurumpok pahala ureuëng nyang peugah. Bila sidroe ureuëng inong dipungui uroe acara pesta lé bencong, nyang pertama tanggong jawab dosa ayah sinong nyan. Rot toh dosa, Teungku? Dayus, membiarkan anaknya dirias pengantin oleh bencong. Rot toh dosa, Teungku, dirias pengantin oleh bencong? Nampak aurat perempuannya pada laki-laki yang berstatus bencong. Lakée meu'ah. Ipungui aneuëk dara geutanyoe lam kama, ôk pasti dikalon lé bencong. Takue pasti kalon lé bencong. Jaroe sampai sapai pasti dikalon lé bencong. Beutéh pasti dikalon lé bencong. Pakon? Digantoe-gantoe busana. Dari ujong ôk sampai ujong aki, nyan aurat sinong nyan hanjeuet deuh keucuali bak mahram dan suaminya. Ayah geubiarkan aneuëk gobnyan dirias pengantin lé bencong, dayus membiarkan anak dalam maksiat. Ureuëng dayus, jangankan tamong syurga, bée syurga geupeuhareuem uroe kiamat keupada ureuëng nyan. Soe lom, Teungku, nyang meudosa? Mak. Soe lom? Yah wai. Soe lom? Pak cik. Soe lom? Abang. Soe lom? Adoe. Mandum keunong. Maka, meunyoe nyang ka beurokon, lakée amphon bak Allah, ukeue bék peutamong bencong lam gampông. Mudah-mudahan hana di sinoe. Ka. Anian soe lom, Teungku, nyang meudosa? Lakoe. Uroe Jumat geukheun lé yah hai. Nyoe lakoe ikeue. Ho gata, na ulôn tuan ayah. Ulôn peunikah aneuëk ulôn tuan keu gata deungon jeunamé 10 manyam méuh tunai. Ulôn teurimong nikah aneuëk ayah keu ulôn tuan deungon jeunamé jih 10 manyam méuh tunai. Sah? Sah? Sah. Barakallahu li wa lakum sampai selesai. Uroe Jumaat akad nikah, uroe Minggu preh linto barô. Linto diteupeue, peurumoh jih dipungui lé bencong. Jih-jih uroe nyan geucab lé Allah dayus bak talak. Kadang-kadang jauh sigohlom acara pesta ngon calon linto jak seutôt ureuëng pungui bak bencong ijak. Phon kon kamoe dosa. Meunyoe nyan oke lah gohlom meunikah. Nyan. Nyoe wajéb lôn sampaikan. Pakon Teungku neupeugah nyan? Uroe nyoe bencong-bencong cukup jai ka meusipreuk di Aceh. Ladôm na nyang bencong dibuka teumpat prostitusi. Model awak pajoh ék. Bèk neupiké hana, Teungku. Hana lumpah pat lokasi. Maka wajéb ateueh peumeurintah. untuk membasmi penyakit masyarakat. Oh Teungku, nyan ka kodrat ilahi, kon kodrat, ipeugöt keudroe. Oh nyan Teungku kon khunsa, kon khunsa nyan. Jangankan khunsa wadéh, meukhunsa musykilah hai tem dong. Nyan beda bab ijih nyan. Ka mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nyang peureulèe lôn peugah bunoe, geutanyoe malam nyoe ka taduek lam keubon syur. Tameudoa bak Allah banmandum beutamong syeuruga, han tamong bandum, neumeudoa tamong lôn mantong. Amin ya rabbal alamin. Seulaweuet ngon saleuem keu Nabi nyang teupiléh, Nabi nyang teugaséh, nyang awai neupeugöt nur lé Allah dudoe neupeulahé teurakhir jeuet keu manusia. Sidroe Nabi nyang ditunggu-tunggu oleh alam semesta. Seorang Nabi yang dinanti-nanti oleh banmandum Nabi. Jangankan umat Islam, para pendeta di negeri Mekah menunggu kedatangannya, menunggu saah-saah kelahirannya. 124 ribèe nabi. 124 ribèe panghulèe dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé saudara. 124 ribèe panghulèe dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé saudara. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang man keura jeuet leungkap lam donya. Meunyoe tanyong lé aneuk bak droeneuh, "Mak, mak, nabi padum droe?" Neujaweueb sikati 204.000, atau ngon basa geutanyoe 124 ribèe. Meunyoe tanyong rasul bak droeneuh, padum droe jaweueb? "Mak, rasul padum droe?" Padum droe jaweueb? Hai, meunyoe tanyong bak droeneuh rasul padum droe, padum droe jaweueb? 25. Keuna lagu meunan keu lam seulaweuet. Bandum nabi wajéb turi wahé taulan, 25 nyang teuseubut dalam Quran. Nyang ka nyan meunan kheun? Panitia geupakat gotong royong bak geutanyoe malam nyoe. Na siap gotong royong? Na neumé bajèe gantoe? Peue cit siap droeneuh. Bah geugotong royong lé panitia, itanyoe bantu gotong royong peugöt teumpat ibadah. Jadi, panitia geuharab bak geutanyoe untuk tabantu pembangunan tempat ibadah geutanyoe, nyoe siateuk akan geujak bak droeneuh, geuwét-wét geujak theun tima. Yaitu nyang akan geujak, pertama Teungku Syarman, nyang keudua Teungku Mukhtar. Abi peugah siat bak jamaah, oh, pura. Teungku Syarman ngon Teungku Mukhtar. Nyan peue-peue nyang ka neuba, nyang keunan neutiek aju. Hana péng, nyang gleueng-gleueng jaroe tiek aju keunan. Subang-subang, encien-encien, pasoe aju hana peue. Nyan rayeuk that pahala malam nyoe, tabantu leubeh-leubeh bak Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, lôn ulang sigoe treuk. Rasul 25. Meunyoe barokon, meunoe takheun, bandum nabi wajéb turi wahé taulan. Meunyoe bandum nabi wajéb turi, nyan salah tulésan lagu. Meunyoe bandum nabi, 124 ribèe nabi. Nyang hak kalimat di sinan bandum rasul. Karena lam 124 ribèe nabi, 25 droe rasul. Jadi nyang hak droe, bandum rasul wajéb turi wahé taulan, 25 nyang teuseubut dalam Quran. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam, nyan kheueh intu wahé teungku bandum insan. Nyang keudua, hai saudara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblis. Keu lhèe Nabi Nuh masa soe phon geupeugöt kapai, geupeudieng keunan bala teuntra jeunèh beukai. Jadi, 25 droe rasul, mulai Nabi Adam sampoe an Nabi Muhammad. Muhammad adalah nabi yang ditunggu oleh Nabi Adam, dan Muhammad yang ditunggu oleh alam semesta kelahirannya. Bahkan mi, teungku, ayah ureuëng syik nyang lôn tuan muliakan, watée Nabi dilahirkan di kota Mekah, meutuléh di dalam Barzanji, "Wa nataqal bahaimu ala lughatil Arabiyah." Binatang di kota Mekah, watée lahé menjelang lahé Nabi, dimeututoe ngon tutoe Arab. Coba neubayangkan. Unta, teungku, bak malam lahé Nabi nyan dimeupeugah haba ngon bahasa Arab. Ubena ureuëng kota Mekah hireuen geukalon unta ka ipeugah haba ngon bahasa Arab. Andaikan na manok nyang kuuek bak malam nyan, nyan kuuek-kuuek Arab. Meunyoe kuuek manok inoe di Alue Lam Saba meunoe ikheun. Nyan manok agam. Nyan manok inong. Nyan manok inong, ubeut that su. Na ikuuek manok inong? Nyan meunyoe kuuek, nyoe buka putôh dala, buka ubeut su. Ha. Malam nyan teungku kuuek manok ngon kuuek Arab. Nyoe ci neudeungoe, manok Abu Lahab ikuuek malam nyan. Qad wulidan nabiyul muntazar. Lôn ulang sigoe teuk. Qad wulidan nabiyul muntazar. Na tom neudeungoe manok Arab ikuuek lagée nyan? Peue makna teungku? Qad wulidan nabiyul muntazar. Sungguh telah dilahirkan akan seorang nabi muntazar yang dinanti-nanti dan ditunggu-tunggu. Siapa beliau? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah, lôn pakat meuseulaweuet malam nyoe bacut, neutem kheun. Neutem kheun. Coba lôn neudeungoe dubna cinta droeneuh keu Nabi dalam salawat. Tabaca zikir bacut. Hasbi Rabbi Jallallah. Beurayeuk, beurayeuk. Ulang, ulang, ulang. Hana seumangat, hana seumangat. Nyoe teuk Kak Arma awai geuwoe mi hana neukheun lagée nyan. I kamoe ka lheueh koneksi ngon Kak Arma bunoe atau Bunda Armawati AR, eunteuk lheueh acara beliau neukheun lom saboh treuk. Ulang. Hasbi Rabbi Jallallah. Ma fi qalbi ghairu Nurun Muhammad. La ilaha illa hasbi Rabbi. Allah, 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 ma fi qalbi. Nurun Muhammad. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah, Allahumma. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah, Allahumma. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Allah, ya Rahman, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée. Wahai para malaikat nyang malam nyoe hadir bak teumpat kamoe, menjadi saksi bahwa kamoe masyarakat gampông Alue Lam Saba dan banmandum teutangga nyang ka troh neuteuka. Mudah-mudahan malam nyoe hadirnya ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam gampông kamoe. Amin ya rabbal. Kemudian, beutrok lom seulaweuet dan saleuem geutanyoe kepada keluarga Nabi. Toh nyang geukheun keluarga teungku, termasuk ayah dan mak Nabi, termasuk yang paling atas di ateueh Nabi, nek Nabi. Abdul Muttalib, neukalon keunoe, neukalon keunoe, nyoe lôn peugét gambaran, nyoe lôn peuturi bacut silsilah Nabi supaya leubeh muphom. Di ateueh Abdul Muttalib, nyoe neusira neukalon. Di ateueh Abdul Muttalib, Nama asli Abdul Muttalib huwa ismuhu Syaibah dalam Barzanji. Lôn ulang sigoe teuk. Abdul Muttalib nama asli Syaibah. Pakon Teungku ihôi Abdul Muttalib sampoe troh uroe nyoe mantong Abdul Muttalib? Kisah jih meunoe. Di ateueh Abdul Muttalib na nan sidroe teuk Muttalib. Ék deungoe mantong. Ék neudeungoe mantong. Meunyoe reuncana neujak woe dakwah malam nyoe, silahkan, lôn hana lôn tham. Tapi bék beudasarkan neuwoe gara-gara han ék neudeungoe lôn peugah seujarah Nabi. Meunyoe gara-gara neuwoe neupeugah, "Pakon awai that woe?" "Alah, han ék kudeungoe dakwah malam nyoe, sabe geupeugah seujarah Rasulullah." Bék sagai-sagai. Meunyoe gara-gara neuwoe hana göt lôn pidato kana hana lucu. Gara-gara neuwoe hana göt lôn pidato kana hana lôn lagu. Oke-oke saja. Nyang bék meualasan karena lôn ploh seujarah Nabi. Malée teuh uroe kiamat tajak lakée syafaat bak Nabi. Lôn ulang sigoe treuk. Abdul Muttalib nama asli Syaibah, di ateueh beliau na Muttalib. Pakon Abdul Muttalib hana ihôi Syaibah? Meunoe cerita. Muttalib seuréng geuba-ba Syaibah. Watée nyan Syaibah mantong ubit-ubit. Abdul Muttalib bin Manaf, Syaibah bin Hasyim. Keuluwarga beliau. Watée seuréng geuba-ba lé Muttalib, ureuëng Arab ikheun sabe, "Hai, nyan Muttalib soe iba-ba lé sabe aneuëk miet? Baroe pih na iba, singoh pih na iba, lusa pih na iba, uroe nyan pih na iba, soe lé nyan?" Ureuëng Arab bertanya-tanya, karena hana geutusoe soe nyang geuba lé Muttalib. Karena peunasaran, na ureuëng kheun, "Hai, kadang-kadang nyan Abdul Muttalib." Abdul dalam bahasa Arab, bahasa Indonesia hamba, bahasa Aceh lamiet. Meunyoe bahasa Aceh takheun, "Hai, kadang nyan lamiet si Muttalib." Maka lam bahasa Arab, mungkin itu Abdul Muttalib. Nyan asai boh nan pakon jeuet keu Abdul Muttalib. Nama asli beliau Syaibah. Ka, beliau geumeukawen ngon salah sidroe ureuëng inong bernama Fatimah. Fatimah nyan nek inong Nabi. Maka Nabi Muhammad pernah geuboh nan keu aneuëk nyang paleng tuleuet, Fatimah. Ka. Ipak ka geuwoe goi. Oh nyan. Oh, geuhôi lé lakoe, geuhôi lakoe. Meunyoe geuhôi lé lakoe, nyan wajéb khadam lakoe. Ya, ka. Ulang lom. Syaibah geumeukawen ngon Fatimah. Lahé aneuëk 16 droe. Lahé aneuëk 16 droe. Le that Teungku, gohlom na KB watée nyan. Hana KB. Aneuëk pertama, aneuëk nyang paleng tuha, aneuëk sulung dalam bahasa Indonesia, boh nan Haris. Aneuëk keudua, Abu Lahab. Abu Lahab kon nan droe geuh. Nan droe geuh Abu Lahab, Abdul Uzza. Man pakon ihôi Abu Lahab? Abu Lahab, Abu ayah, Lahab apui. Pakon ikheun Abu Lahab? Karena muka geumirah meulagée apui, iboh nan Abu Lahab. Nyang keujeuet meunyoe lam gampông nyoe ukuran watée beungéh mirah muka, hôi Abu Lahab. Ayah api. Iyup nyan Abu Talib. Iyup nyan Hamzah. Iyup nyan panyang Teungku. 10 agam nam inong. Iyup that-that anak bungsunya Abdul Muttalib dengan Fatimah. Itulah ayah Nabi Abdullah. Berarti Nabi Muhammad keu Abu Lahab kon apa geuh. Tanyoe Aceh sering tadeungoe bahwa Abu Lahab apa Nabi. Apa lam bahasa Aceh adék yah. Lam bahasa Aceh abang yah abua. Sama dengan Nabi Muhammad hana apa geuh dan hana cék geuh. Ban bandum ayah wa dan mi wa geuh. Nyan keuluwarga Nabi. Cuman kon keunan mandum nyang tapeutrok seulaweuet. Karena na keuluwarga hana beriman kepada Nabi dan na keuluwarga nyang beriman kepada Nabi. Nyang tapeutrok seulaweuet saleuem kepada keuluwarga Nabi nyang beriman tamong Islam. Kemudian seulaweuet ngon saleuem keu ban bandum sahabat Nabi. Toh-toh sahabat Nabi cukup jai. Watée tateuoh sahabat adalah ureuëng-ureuëng nyang meuhudeb sigoe ngon Nabi, geuturi Nabi, geukalon Nabi, dan beriman kepada Nabi, itulah sahabat Nabi. Geutanyoe hana takalon Nabi, geukheun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara saking banyaknya sahabat Nabi, ada empat sahabat Nabi yang paling dekat dengan Nabi dan jeuet keu khalifah lheueh wafeuet Nabi. Pertama, Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq pun kon nan droe geuh, nan droe geuh Abdullah bin Quhafah. Pakon ikheun Abu Bakar keu Abu Bakar? Abu artinya ayah, Bakar artinya gadis. Bikir dalam bahasa Arab. Karena Abu Bakar na lhèe droe aneuk gadis, maka ikheun Abu Bakar ayahnya si gadis. Abu Bakar, kedua Umar bin Khattab, nyang keulhèe Utsman bin Affan, nyang keupeuet Saidina Ali karamallahu wajhah. Ban peuet droe sahabat nyan, dua droe yah tuan, dua droe meulintèe. Ék deungoe mantong? Meunyoe nyan lôn ploh, ék deungoe mantong? Neusimak beugöt, beujeuet keu ileumèe agama. Dua droe sahabat bunoe, dua droe yah tuan, dua droe meulintèe. Toh-toh teungku nyang jeuet keu yah tuan Nabi? Pertama Abu Bakar, nyang keudua Umar. Nyang jeuet keu meulintèe, pertama Utsman, nyang keudua Ali. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali teungku nyan leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Ureueng Aceh le salah muphom. Ureueng tes. Ureueng Aceh le salah muphom. Abu Bakar geupeugah sahabat nyang paleng tuha deungon Nabi. Kon ngon Nabi sahabat paleng tuha, ngon Umar, ngon Utsman, ngon Ali. Rasulullah lahé droeneuh bak thon 571 Masehi. Abu Bakar lahé neuh bak thon 573 Masehi. 2 thon siteungoh leubeh tuha Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Nyang keudua Umar. Umar 13 thon leubeh muda dari Nabi Muhammad. Nyang keulhèe Utsman. Utsman 5 thon leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Sama dengan Utsman ngon Umar bin Khattab leubeh tuha Utsman keutimbang Umar bin Khattab. Ali paleng muda, 30 thon leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wafeuet bak usia 63 thon. Abu Bakar wafeuet bak usia 63 thon. Umar wafeuet bak usia 63 thon. Utsman wafeuet bak usia 83 thon. Ali wafeuet bak usia 63 thon. Lhèe droe sahabat nyang saban wafeuet ngon umu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan geukheun sahabat Nabi dan nyang laén-laén. Dan beutroh lom saleuem geutanyoe keu banmandum para alim ulama nyang uroe nyoe hana that le lé. Adak na le geulantoe han saban nyang teugantoe. Di Bireuen geutanyoe ka neuwoe bak Allah, Allahyarham Abu Tu, ulama seuseupôh nyang tuha, nyang langsong neubeuet ileumèe agama sideh di Labuhan Haji bak Allahyarham Abu Muda Wali, hana lé bak teungoh-teungoh geutanyoe. Padamnya api, padamnya lentera, padamnya cahaya di kota Bireuen dengan meninggalnya ulama tertua. Dan juga di Jeunieb nyang leubeh toe ngon geutanyoe, Allahyarham Ayah Tusop, Tusop atau Ayah Sop juga kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, tinggai geukeubah sanak famili saudaranya. Lagèe contoh Abi Nas Jeunieb, Abati di Kota Krueng, Abiya Jeunieb di Rauhul Mudi. Penerus beliau dan putra beliau menjadi putra mahkota di dayah akan memimpin dayah beliau ukeue. Le that ulama-ulama hana lé. Ah, tabileueng uroe nyoe di Aceh nyang tuha-tuha teungku jeuet wiet aneuk jaroe. Kamoe di Aceh Timu na Abu Paya Pasi, na Abu Keudè Dua, dan na abu-abu nyang laén. Meunan cit wilayah Aceh Utara, wilayah Bireuen, wilayah Pijai, wilayah Pidie, Aceh Rayeuk, Aceh Jaya, Aceh Barat, Aceh Abdya, Aceh Barat Daya, Nagan Raya, Aceh Selatan, Subulussalam, Aceh Singkil, Aceh Tenggara, Kota Lhokseumawe, Kota Langsa, dan Kota Sabang. Hana le lé ulama lagèe ulama awai. Maka tameudoa bak Allah Taala, beulahé ulama-ulama di aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di gampông Alue Lam Saba. Amin ya Allah ya Rabbal Ala. Ta'zim wa takrim. Pertama keu Teungku Geuchik nyang sangat luar biasa bunoe neupreh kamoe, neupeujamé dan neubi khanduri bersama seluruh perangkat desanya. Tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, ureuëng peuteupat meunyoe na dawa. Bapak Kades ureuëng peubereh bideueng negara. Bapak Kadus ureuëng uroh bideueng desa. Teungku Imum Gampông ureuëng nyang muphom bideueng agama. Gobnyan nyang uroh pernikahan, perceraian sampai trok bak peucina buta. Saleuem takzim wa takrim keu banmandum gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet nyang dekat deungon gampông Alue Lam Sabah dan gampông di sinoe. Saleuem takzim wa takrim ulôn tuan kepada MC atau protokol nyang ka neuprotokoli nama ulôn tuan. Juga seluruh unsur muspika, Bapak Camat, Bapak KUA, polisi dan TNI-nya sebagai abdi negara. Saleuem takzim wa takrim ulôn tuan kepada legend, legendaris Bunda Armawati AR. Kamoe rab saban nan dua, gobnyan Armawati AR, lôn masyhur WR. Mungkin AR Abdurrahman, WR Wahroni. Wahroni nyan kon marga Batak. Saweue ipike lôn saboh marga ngon Yahya Waloni. Kon. Wahroni nyan singkatan Wahab Rohani. Wahab nan ayah, Rohani nan mak. Saleuem takzim wa takrim ulôn tuan kepada YouTuber geutanyoe. Nyoe pat nyang teungoh geuleuh ulôn tuan. Meunyoe hana paih neudeungoe malam nyoe, neudeungoe bak YouTube gobnyan, nyan gobnyan nyang tukang syuting-syuting jameun Kak Armawati AR geumeulagu. Meunyoe ka neuteupeue ulôn aneuk gampông, keupeue cit deungon lôn, hai cut bang meurumoh tangga. Nah, lagu jameun. Nyan pat tukang rekam. Alhamdulillah, malam nyoe hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga yang mulia, yang terhormat kepada sahabat ulôn tuan, Teungku Muhammad Yunus sebagai MC yang luar biasa, suara gobnyan mantong kental. Juga takzim wa takrim ulôn tuan kepada sound system yang suara menggelegar luar biasa. Mudah-mudahan pantulan suara nyoe mudah neudeungoe dan trang bak ureuëng ronduk. Na jeulaih tulông keunan? Jeulaih, alhamdulillah. Wabil khusus keu mak, keu ayah gampông Alue Lam Sabah nyang susah payah neumeuruôh reuah demi keusatuan neupeugét acara maulid nyang lagée nyoe rupa. Leubeh-leubeh ureuëng inong. Ureuëng inong rayeuk peuran dalam segala aspek acara walimah. Acara pesta, khauri maulud, khauri khitan, khauri nyoe, khauri jéh, ureuëng inong rayeuk peuran. Pakon Teungku? Bak geumagun. Meunyoe salah-salah alat nyang geupéh hana meurasa Teungku, makanan teuboh han jeuet tapajoh. Maka watée geupéh alat makanan na nyang ukoran ie ruôh geuteungku dari ulée meujampu geutiek, geutiek itrön bak seungkée, seungkée itrön keudeh lam beulangong. Ah tapajoh luar biasa nyoe mak. Ie ruôh droeneuh nyan singoh akan geubayeue lé Nabi apabila nyang taneupeubuet nyan beudasarkan lillahi ta'a. Ruôh nyang teubiet, hai kawöm ummi, bak neupéh campli alat hidangan, ruôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, syafaat neubi lam blang padang mahsyar. Ruôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, bantuan neubi lam blang padang mahsyar. Subhanallah. Mudah-mudahan kecintaan ibu-ibu di kampung nyoe akan menjadi saksi dan bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad. Yang paling khusus dan istimewa kepada ketua pemuda, pemuda dan pemudi Gampông Alue Lam Sabah. Lôn deungoe bunoe nyang bahwa nyoe adalah perdana neupeuduek dakwah bak malam nyoe. Beutôi? Beutôi? Luar biasa kekompakan. Pemuda, ad-dinu fi yadil fata. Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh jika pada kekuatan pemuda. Pemuda yang Islami. Pemuda yang sanggup menjadi imam, pemuda yang sanggup menjadi muazin, pemuda yang sanggup mendirikan jamaah salat lima waktu bak tempat yang mulia geutanyoe. Bék pemuda-pemuda nyang sibok uroe nyoe deungon judi online. Bék jeuet pemuda-pemuda uroe nyoe nyang sibok deungon piep sabu. Nyang lôn peugah kon gampông nyoe, di luwa gampông nyoe hana meutateupat pih. Siat-at takalon dalam televisi, siat-at tabaca lam koran, barokon bak TV takalon, bak koran tabaca, bak radio tadeungoe. Idrob pembunuhan, seorang anak telah membunuh, menggorok leher ayahnya, terjadi di Jawakarta. Hari ini terjadi di kota Bireuen. Dulu pernah masuk koran, dipotong leher ayahnya, digotong-gotong di kota Bireuen. Na peue kon? Jameun lé thon keupadum. Ah, pareksa, wab sabe-sabe. Bék sampai meuseujid kosong, bék sampai meulasah hana asoe. Peupeunoh meulasah. Jameun watée geuazan lé Teungku Bileue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seuleusoe geuazan, geubaca seulaweuet lé Teungku Bileue. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Geujingeuk barô trok dua droe. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, sinan neupreh ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Geujingeuk ka peunoh meulasah. Ka trok Teungku Imum, ka trok Ketua Pemuda, ka trok Bapak Geuchik, ka trok Imum Gampông, ka trok Tuha Peuet. Ubena peurangkat desa meusaho lam meulasah. Ubena peurangkat desa meusaho lam meuseujid. Tudong jamaah makmu nanggroe Aceh Darussalam. Awai. Jinoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujingeuk hana troh-troh. Ka lheueh geubaca seulaweuet pih hana troh-troh. Meunyoe lawét nyoe tabaca seulaweuet han trok, gantoe. Geucok mik lé Teungku Bileue, geudong bak ikeue pintoe meuseujid atau meulasah. Nyoe neukheun. Di meuseujid lheueh lumbang meugreb, kaméng cirét gohlom jiwoe. Geujak seutôt sampoe meugreb, ka meuwét-wét troh sikhan uroe. Nyoe si dara dijak meugreb, mata neupet pakon neuiem droe. Dijak meu'en ngon Bang Taleb, jak liwét-liwét troh u Blang Panjoe. Trok Pak Geuchik, peue ka kheun nyang kubileue, ka bi kèe miet sigoe. Gobnyan pih geucok miet. Geuchik Alu lam sabah. Meunyoe roh jipoh bandét nyan barô teulah dudoe, nyoe raya umpang gampét aneuk ayém hana lakoe. Kubileue cinging padub droe, gohlom barô dua teuh, hambo lom. Teungoh-teungoh geuneuk tarek lé Pak Geuchik, ka trok Tuha Peuet Alu lam sabah. Pak Geuchik, lôn keuneuk kheun cit sigoe. Ingat-ingat wahé adoe, bèk meulaloe bak buet jahé, jak beuet malam sikula uroe, bèk mita lakoe mantong SMP. Jak sikula ladôm keumerek, gisak-gisek ngat geubloe Honda. Oh na Honda laloe meusewek, oh geutham bèk jipeukreueh muka. Teungoh-teungoh geuneuk tarek, ka trok imum gampông. Hai lôn hawa ku cit. Na Honda meu'en cewek tan lé pike sikula, gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meucinta. Na Honda meu'en cewek tan lé pike sikula, gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meuwawa. Kheun kubileue, kok tajeue goe ngon kuimum? Kuimum Alu lam sabah. Boh bèk lé, nyang tang kuimum, ikèm ka kukheun laju. Ba keuh? Pang kuimum. Mudah-mudahan ka geujak woe awaknyan. Bèk deungoe-deungoe. Nyoe malam nyoe peue nyang itreun ju kuruk hambo saja, beureukeun es campur. Nyoe gohlom dakwah, gohlom dakwah, baru mukadimah, meupenghormatan gohlom habéh kubi. Neuduek ju lé, enteuk poh 2 tawoe. Meunyoe model meunan neuku han peunoh meuseujid ngon meulasah. Kiban cit, balek Pak Geuchik. Ho Pak Geuchik. Ho geuh ka, Pak geuh. Pak Geuchik. Ha, Pak Geuchik, meunoe neukheun droeneuh. Lheueh neubaca seulaweuet atau lagu-lagu, pengumuman ditujukan kepada seluruh masyarakat Gampông Alue Lam Sabah. Sama-sama geutanyoe talôb lam meuseujid atau meulasah. Karena siat treuk meusti ngon meulasah akan meninggalkan terminal. Nyang na jak seumbahyang meurumpok breueh saboh sak sapo. Nyan beukle trok geujak meulasah. Capiek geuneuk trok meulasah. Ka meuseuk-seuk galée suster ngesot. Tai lé ureueng, "Ha, ha, ha, breueh, breueh, breueh." Breueh bak punyueng geudeungoe. Sang meunan kali nyoe paih tapeugét. Meuhan neukheun lé Pak Geuchik, "Hai! Duek peurangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, ka wur umum, ka wur." Peue lé droe teungoh tadakwah, neujok lé keureutah nyoe, bunoe siôn, nyoe siôn. Gadôh kon konsep geutanyoe. Jumlah seudeukah 1.060.000 rupiah. Oh, pane sijuta roh nyoe. 160.000 rupiah. Seratus apa 700 nyoe? 700. 760.000 rupiah. Meunyoe dubnoe ramé, nyoe ka cocok 700. Alhamdulillah. Nyoe 760.000 rupiah nyoe geupaké untuk teumpat ibadah droeneuh. Na aneuk yatim lam gampông nyoe? Na aneuk yatim? Padum droe aneuk yatim lam gampông nyoe? Alue Lam Sabah, dua droe, nyang teuh, nyoe jak keunoe saboh keue. Pak Geuchik na geuamanah bak lôn seudeukah dua droe aneuk yatim. Nyang teuh, ci beudôh. Nyang teuh. Nyang teuh nyak, beudôh nyak, beudôh nyak. Seudeukah Pak Geuchik geutanyoe keu droeneuh. Ha, mungken geujok lé gobnyan, geujok bak jaroe lôn tuan. Inan dong dua droe. Oh, ma payah that bak kutreun droe ku. Ha, geujok keudroe lé Pak Geuchik. Pak Geuchik, jok keudroe nyoe. Droeneuh jok bak lôn. Beudôh Pak Geuchik. Ya, Pak. Sidroe teuk ho. Ho sidroe teuk. Ah, beudôh mak, mak ai, mak ai. Mak aneuk yatim na. Oh, nyan rumoh. Oh, berarti sidroe ilée. Anteuk neujok laén. Dua droe, nyoe pat Pak Geuchik. Nyan, droeneuh nyan malée neujok. Jok keudroe nyoe. Iwoe bak jamé hana malée. Nyan beumeutuwah, meudoa Pak Geuchik beuna dua boh peurumoh. Na deungoe? Oh, nyang teuh peurumoh Pak Geuchik. Lakée meu'ah Ibu Geuchik. Maksud jih enteuk lé meuninggai droeneuh. Hah? Keupeue 10 boh? Nak peujrat Pak Geuchik droeneuh. Buka lé, kon nyan peureulée peugah. Sambung lom. Mudah-mudahan nyang lôn peugah nyan kon disinoe. Alhamdulillah, kekompakan pemuda diiringi oleh nasihat ureuëng-ureuëng tuha di gampông, terbinalah acara maulid, terbinalah acara dakwah malam nyoe, bentuk dan kekompakan kerjasama pemuda dengan ureuëng tuha. Ya Allah, ya Rahman, ya Tuhanku, neubi ya Allah kepada pemuda-pemuda Gampông Alue Lam Sabah nyang gohlom meukawen, neubi ya Allah beumeurumpok peurumoh dan beupré jeulamé. Aneuk muda, cara peupré jeulamé cuma saboh, ipeudrop. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, aneuk-aneuk muda, pemuda Gampông Alue Lam Sabah nyoe, neubi ya Allah beujeuet keu alim ulama. Beujeuet ya Allah ureuëng-ureuëng nyoe keu teuntra-teuntra Allah nyang tem peujuang agama Allah, nyang tem peukong syariat Islam. Wahai aneuk muda Gampông Alue Lam Sabah, ho teuh. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, 2030 lôn gisa lom keunoe, kujak cok droen saboh-saboh, beusiap, bosoh beuraya-raya. Dua uroe teuk Aceh tamat keudroe teuh, aman. Takbir! Aceh merdeka. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, ka. Nyoe ka lôn tamong lam dakwah, saat nyoe ka abéh penghormatan. Na nyang gohlom keunong? Ah, BO teuk. Penghormatan, takzim wa takrim ulôn tuan keu aduen-aduen ulôn tuan nyang meukat kacang, jagong dan boh sikumbongnya. Nyang ka troh neujak keunoe, neujak deungoe dakwah dan juga neumeukat, rezeki neubi lé Allah beumudah. Wahai abang-abang ulôn tuan nyang meukat kacang, jagong dan boh sikumbong, lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Perbedaan ureuëng meukat jagong boh sikumbong nyang na di Bireuen ngon di Pidie. Meunyoe di Pidie, ureuëng meukat jagong, boh sikumbong dan kacang, ureuëng nyan han geuwoe lé. Meunyoe hana geujok jagong dan kacang keu teungku dakwah, nyan ureuëng meukat di Pidie. Nyang ikée ku nak kalon malam nyoe, na teupeu jok jagong keu kée. Bék gadoh ya peugah-peugah Pidie kriet. Ya, nyan cara mita pri bék antoh. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Ka. Ka siap neudeungoe dakwah? Mantong ék neuduek. Agak teurimong gaséh. Göt, bismillah. Hana beungéh kuduek teuk kah? Geutanyoe tameusaho banmandum keunoe teuneuk deungoe ceuramah. Tema jih memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe lôn keuneuk bagi hadiah ngon masyarakat gampông Alue Lam Saba. Ureuëng inong jeuet, ureuëng agam jeuet, cit putéh tuha muda. Lôn keuneuk bi padub-padub boh peurtanyaan, bila neujaweueb lôn seudeukah. Pertanyaan yang pertama, nyoe lôn keuneuk kalon dubna droe neupeulajari teuntang seujarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe setiap thon 12 Rabiul Awal, nyak, nyak ikah peue gadoh, oh, de Etia Monica, ciweh lé Monica nyan. Nyak, halo? Soe po aneuk nyan? Ka keubah inan keudeh. Tiep-tiep thon umat Islam merayakan peringatan lahé Nabi Muhammad nibak tanggai 12 Rabiul Awal, bahkan 4 buleuen meuturot-turot. Hanya khusus di Aceh Darussalam. Nanggroe luwa hana. Tiep-tiep thon tapeugét peringatan lahé Nabi Muhammad. Lôn keuneuk tanyong, pertanyaan nyang pertama dum soe jijaweueb. Nyoe peringatan Maulid Nabi Muhammad nyang keupadum? Nyang jeuet jaweueb seudeukah 1 juta rupiah bak lôn malam. Ci beudôh. Teungku Karim, mé péng lôn sakeunoe. Kon cilet-cilet hadiah peurayeuk uroe Lahmi 1 juta. Alhamdulillah, terima kasih. Peringatan Maulid Nabi Muhammad nyang keupadum kah? Beudôh, hana kupeungeut, na péng sajan ku, ata di Aceh Selatan. Nyoe kon toh embong nyoe. Ha, enteuk geugantoe laén lé Pak Geuchik keu lôn. Uma jai that payah that bak kusuet. 1 juta rupiah. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam nyoe nyang keupadum? Lôn bi watée 10 detik untuk menjawab. Hanjeuet gugur. Ka meuramah kèe. Soe sah, nyang pasti Teungku Mepeng tanyoe tukang sah. 1447, rab beutôi mantong salah. Satu, dua, 1000? 1475. Karab-karab beutôi. Tiga. 1400? Brat lom salah. Empat. Lima. 1000? 1400? Sama lagèe gobnyan. Lom salah. Limong. Enam. Bi ya Allah, bèk na ureueng jaweueb. Tujoh. Lapan. Kureueng. 10. Ka, hangoh. Ijih tabi pertanyaan nyang han jeuet geujaweueb. Ngat seulamat péng teuh. Peringatan Maulid Nabi Muhammad thon nyoe. Bèk lé pertanyaan lôn na muphom. Maulid memperingati masa Nabi dilahirkan. Maulud memperingati tempat atau siapa yang dilahirkan. Maulid zaman, masa Nabi lahé. Lahé Nabi tanggai padum? 12 Rabiul, thon fil meunyoe gajah. Meunyoe lam Masehi thon 571 Masehi. Saban lagée tanyoe peringati thon lahé aneuëk teuh. Cuman nyoe kon ulang tahun, memperingati zaman lahirnya Nabi. Lahé aneuëk ka 3 thon lahé. Tieb-tieb thon na tapeugét ulang tahun. Nyan meunyoe aneuëk tanyoe, tajak u keudè Jeunieb tabloe kueh ulang tahun. Karena 3 thon angka 3. Nyan tahôi ureuëng ramé-ramé takheun teuh lagu kaphé kheun. Peue kheun lé kaphé? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tuyul keu aneuëk, watée rayeuk jeuet keu pancuri. Happy birthday, happy birthday, happy birthday pocong. Nyang keujeuet watée rayeuk aneuëk jeuet keu burông. Habéh jak peukaru gob dum. Peue takheun keu aneuëk, "Selamat ulang tahun kelahiranmu, wahai anakku, yang ke-3 tahun." 3 thon ka lahé. Tanyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi Muhammad, padub thon ka kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya, 1500 tahun. Hai Teungku, pat neucok 1500 thon? Neusimak. Hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah 1447. Lahé Nabi 571 Masehi. Nabi neuangkat jeuet keu rasul umu 40 thon. 13 thon geumé Islam di kota Mekah, 10 thon geumé di kota Madinah. 40 tambah 23, 63, 63 thon. Nabi geuwéh dari Makkah ke Madinah pada usia 53 thon. 10 thon di Madinah walau geuduo, geugisa balek u kota Mekah. Tatamah teuk, uroe nyoe thon hijrah Nabi 1447. Tatamah ngon umu sigohlom Nabi geuwéh dari Mekah ke Madinah bak umu 53. 1447 tamah 53 sampai masa lahé Nabi, 1500 thon. Nyan ban ka jiôh Nabi ngon geutanyoe. Walau jiôh Nabi ngon geutanyoe, cinta Nabi keu masyarakat Gampông Alue Lam Sabah telah Rasulullah buktikan jauh hari sebelum beliau wafat. Bahkan Nabi Muhammad pernah menahan lapar keu masyarakat Gampông Alue Lam Sabah. Bak saboh watée Nabi neuseumbahyang deungon sahabat, deungoe mantong. Lam seumbahyang Nabi, Allahu Akbar. Lheueh neubaca iftitah, neubaca Al-Fatihah, neubaca ayat, kemudian Nabi neurukuk. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, neusujud sampoe seuleusoe salat. Umar bin Khattab, lheueh seumbahyang geutanyong, "Ya Rasul, na lôn. Lam seumbahyang bunoe, ya Rasulullah, meudeungoe bak punyueng lôn lagée su gesekan tulang di tubuhmu, ya Rasul." "Peue sakét, ya Rasulullah? Peue na patah tuleueng, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Lôn sehat wal afiat." Sahabat yang lain juga bertanya, "Lôn pih na lôn deungoe, ya Rasulullah." Nabi geujaweueb, "Lôn sehat wal afiat." Pada akhir cerita, ubena sahabat ka bertanya-tanya, ubena sahabat ka penasaran, Nabi neusilak bajée. Nabi neusilak bajée jubah, leumah, lhée neuk aneuëk batée neuikat lé Nabi, neugeunton pruet neuh ngon ija. Menangisnya para sahabat, menangisnya Abu Bakar As-Siddiq, menangisnya Umar bin Khattab. Kenapa? Beliau paham kenapa Rasulullah neuikat aneuëk batée bak pruet. Nabi teungoh geutheun deuk, Nabi gohlom geupajoh makanan. Umar geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon ikam, pakon hana neupeugah bak kamoe droen hana lom neupajoh makanan? Neupeugahlah bak lôn." Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, aku sahabat yang paling kaya, kenapa hana neupeugah bak lôn? Pakon neutheun deuk?" Nabi geujaweueb, "Lôn theun deuk nyoe kon keu deuk pura-pura. Aku gadaikan kelaparan ini agar kiranya Allah geutueng doa lôn." "Apa yang engkau doakan, ya Rasulullah?" "Bah deuk lôn, bék deuk umat lôn di akhir zaman, bék deuk umat lôn lam blang padang mahsyar." Allah geutueng doa Nabi. Sehingga geutanyoe na saboh amalan, Bila sibuleuen tatheun deuk, siumu udeb lam blang Padang Mahsyar, han deuk, han grah, geupeuwajéb ateueh geutanyoe puasa Ramadan. Luar biasa. Nabi geutheun deuk keu geutanyoe masyarakat, alue lam saba. Cintanya Rasulullah kepada geutanyoe. Ubena nabi-nabi sangking geuteupeue hebatnya jadi umat Muhammad, hawa geuh beujeuet keu bagian umat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Musa alaihissalam cemburu geuh keu geutanyoe. Nyoe ka neubeudôh sidroe-droe goe. Deungoe lé, ya. Geutelepon lé lakoe.